Ya. Selamat pagi, shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Baku dapa lagi torang di acara Baober. Hari ini hari Jumat, tanggal 10 September 2025. Senang skali torang boleh baku dapa, kang. Walaupun cuaca di luar Utu lia sadiki somu-somu, sadiki mendung dorang bilang. Jangan kok lengkali Utu ja kase deng tu bahasa tua-tua, bahasa Makatana, dong bilang, "Apa ini pe arti itu?" Iyo, pulang ka sana di rumah atau di mana itu, di jalang, baku dapa dorang bilang, "Tadi ngana ada bilang tu totofore atau apa itu, atau popoji apa itu?" Ya, kasiang dorang tu. Eh, eh. Aduh, jam maso Eh, selamat pagi. Jam maso deng kokehe ini, Om. Kita kira tadi Dora. Nah. Oi, bukan. Iyo, ternyata kote Tante Siska. Ada Tante Siska di sini, Om Utu, pagi. Selamat pagi. Good morning. Aduh, apa lagi depe arti? Bahasa si pitung dong bilang. Oh, iyo, kang. Sama deng dorang bilang kalau ada bahasa Jawa kata, "Gue nggak ngerti bahasa lu." Eh, balogat situ, eh. Pagi. Selamat pagi juga. Mana nih Tante Dora le dang? Tante Dora itu ada kesibukan. Oh, udah sibuk Tante Dora ini. Sibuk apa dia, Om Utu? Ya, biasa, dorang kan orang-orang sibuk. Oh, bagitu, eh. Jadi dia bilang, "Tuh, kita mungkin ada super sibuk hari ini." Tapi Utu bilang, "Gampang. Ada sapa? Ada Siska." Oh, bagitu. Orang pe Ibu Siska, Tante Siska. Jumat kwa ini, jadi orderan meningkat. Lebe banya dorang. Selamat pagi dulu, Om Utu. Selamat pagi, torang so mo bacirita le, kong torang so lupa. Torang pe pendengar-pendengar, kang. Mulai dari pendengar pusat maupun sampe daerah. Torang pe pemerintah. Pemerintah, Bapak Presiden, Wakil Presiden, Ketua MPR, DPR. Ya, para menteri, Kabinet Merah Putih. Betul. Tidak menutup kemungkinan ada yang udah badengar. Iya, ada, no? Kan so ada RRI Digital, Om Utu. RRI Digital. Dorang bilang RRI itu so di ujung jare. Toh? Jago, kang. Kecuali ngana pe jari ada kena, apa dorang bilang, ada tapotong sadiki. Paling ngana batara, au, iyo toh. Tindis deng laeng, no? Deng siku maksudnya. Bapak sapa lagi? Gubernur, Iya, gubernur, wakil gubernur. Ada rencana kalau nda banyak halangan, mau datang Bintang Radio, Om Utu. Oh, Bintang Radio. Torang ini hari depe final. Final. Semoga Pak YSK ada waktu, kang. Iyo, kong datang. Apalagi kan so apa, torang pe RRI ini so lebe dipercantik. Karena dorang mewakili Sulut toh. Sulut. Karena mewakili Korwil 5, kang, wilayah Nusantara 5. Jadi kalau dorang katu berbicara di tingkat nasional, torang pe Sulawesi Utara ta angka. Bangga. Iyo toh. Ada lagi Bapak Wali Kota. Wakil Gubernur. Oh, Wakil Gubernur sudah tadi belum? Belum. Belum, Bapak Victor Mailangkai. Selamat pagi. Dengan Bapak Wali Kota, Wakil Wali Kota, Bupati, Wakil Bupati. Di kecamatan le kasiang, da badengar terus. Bapak Camat, Ibu Camat, deng depe pegawai-pegawai, no? Ta ja lia aja, kalau pagi-pagi bagini, sibuk dorang. Sibuk sekali, apalagi hari Jumat bagini. Odoh, sebelum olahraga so bapungu sampah. Ah, betul sekali. Torang pe Bapak Ibu Lurah, Kuntua, betul, Maweteng, Maweteng, Kapala Jaga, Ketling, samua, samua pokoknya. Lantaran dorang kasiang ujung tanduk, eh, ujung tombak, ujung tanduk kata. Lain kalau tanduk, Om Utu. Untuk kalau lain kali kita salah-salah bilang. Mar mohon maaf jo. Nyanda dari sengaja. Tidak ada maksud dan niat jahat, kang, Om Utu. Kang, cuma tapalisi lidah. Tapalisi. Oh. Mar le, memang katu kalau kepala-kepala lingkungan, Ketling atau kepala-kepala jaga, hari Jumat bagini, Siska, so bangun samua. Oh, betul. Kurang nyanda mo tunggu, nyanda mo tunggu depe anak mo se bangun le, memang so langsung pe Teng tong jam 5 dang bagitu. Ada alarm, kan? Alarm hari Jumat ini, bersih-bersih lingkungan. Bersih-bersih dulu. Walaupun cuaca, dorang bilang somu-somu. Somu-somu. Yang penting ngoni pe perasaan nya sama deng cuaca. Yang penting hati nda somu-somu. Ah, betul. Sapa lagi, Utu, yang badengar? Apa itu, lansia-lansia. Oma-oma, opa-opa. Ah, om-om, tanta-tanta. Nyong-nyong, nona-nona. Ade-ade, samua. Badengar. Ini so maso skola dorang, kang? So mulai skola. Oh, iya, orang tua so trus kantor ini. So trus kantor. Abis singgah skola, trus kantor. Trus kantor. Di jalang babadengar banya dorang, Om Utu, kang. Yang ja bajual-jual ya, Om Utu, di pasar. Di mana lagi? Tampa bajual UMKM, UMKM, bajual nasi kuning, bajual milu rubus, pisang goreng. Pagi-pagi bagini so banya gorengan-gorengan, Siska. Iyo, betul. Kukis-kukis basah. Tinutuan. Aduh, duh, duh. Kong ngana taru ke sana tu dabu-dabu roa. Aduh, memang. Aduh, kalau kita lebih suka dabu-dabu tomat, Om Utu. Oh, dabu-dabu bagaimana? Dong bilang rica, apa ya, dabu-dabu manta. Oh, lain deh katu ngana. Original dia. Begitu, depe rasa juga lain, kan? Lain. Asam-asam pidis. Asam pidis. Ih, Om Utu tahu, no. Bapak-bapak nelayan yang badengar di atas perahu, iyo, bapak-bapak sopir, driver online. Dokter, nurse, nurse, perawat-perawat, guru-guru. Standby 24 jam dorang katu, kang. Yang bekerja di puskesmas. Iyo, betul. So buka ini puskesmas jam bagini? Sudah. Ada yang puskesmas 1 kali 24 jam. Oh, ada katu, kang. Iyo, yang puskesmas besar. Bapak ibu guru. Iyo. So kurang batunggu-tunggu naik gaji nih. Dosen-dosen. Dosen-dosen. Oh, ini kalau dosen-dosen Unima, Om Utu, so mulai ja bapigi ini. Sudah, so di jalan. Banya dorang ja badengar ini, iyo to? Banya skali. Karena kan tu kan butuh waktu 1 jam mo sampe di Tondano, to? Iyo. Di oto daripada torang pe ibu dosen Florence Kolotulung. Oh, ada? Udah, lengkap, banya skali dorang. Dari apa, dari dosen-dosen universitas di Unima sana, ada tu fakultas ekonomi, teknik. Iyo. Nah, banya dorang. Untuk dengar-dengar kata semua ada fakultas baru le. Oh, semua ada yang baru le. Ada yang kedokteran. Oh, masa le, Om Utu? Iyo, semua ada kata. Oh, hebat sekali, kang. Kalau semua ada. Semua ada lebih perkembangan, so lebih katu maju. Iyo. Bukan cuma di sana, di universitas juga Sam Ratulangi. Banyak juga. Dulu kalau Om Utu tahu paling terkenal apa di Unima? Kalau mo dengar Unima, guru-guru. Guru-guru, kang. Iyo. Deng tu jurusan olahraga le, Om Utu. Olahraga, betul. Guru-guru olahraga depe sekolah di sana le, kang, dorang, kang. Oh, iyo. Betul ngana, Siska. Dua guru-guru olahraga dengan tu guru-guru dang, apa dorang bilang? Apa? Sekarang tu, apa itu? So, ada yang sertifikasi, ada yang belum. Pokoknya dorang samua. Pokoknya di Unima, kang. Oh, oke dang. Mar, ngomong-ngomong olahraga, Om Utu, cie, cari-cari nyambung. Torang pe nasib olahraga mo bagus jo dari so Menpora baru, to. So Menpora katu baru. Iya, so, betul, kote so Menpora baru kan. Banyak selamat buat torang pe Bapak Erick Thohir sebagai Menpora terpilih sebagai, semoga ada lebe maju. Iyo, tu torang pe olahraga. Om Utu optimis dang, eh? Optimis skali. Walaupun Indonesia kemarin kalah. Kalah, 3-2. Nya apa-apa, Om Utu, kan. Apa-apa. Sapa tahu dia kalah menang sepak bola tuh ini. Iyo, sapa tahu olahraga lain, kang. Itu le, no. Mar banyak, kalau sepak bola kasiang banyak juga orang-orang tua yang cenderung, ya, sapu-sapu dada. Dong bilang, "Kiapa? Kiapa kata kok tu depe tim nasional kurang banyak dengan orang yang bermata hijau, mata biru?" Oh, Utu bilang, naturalisasi. Ada pakai lensa mata tu. Eh, biasa itu, Om Utu. Naturalisasi timnas Prancis dang. Oh, paling banyak dari Afrika, Nigeria, tuh. Kalau dulu kita ada nama Oyong Lisa, ada nama Mahmud, ada nama kata Bambang Nurdiansyah. Kalau sekarang? Sekarang kita so ada Jais, Van Hout. Amper ta trus. Ya, memang so biasa, Om Utu, kalau di bola bagitu, kang. Apa kata depe nama? Naturalisasi atau naturalisasi, naturalisasi, kang. Supaya katu dorang ada perkembangan-perkembangan. Betul. Bukan berarti asli Indonesia itu nyanda ada perkembangan. Udah jago juga. Jago, jago le katu kan. Cuma memang beda katu depe itu, Om Utu, ketahanan tubuh, fisik, tuh. Kalo tu misalnya mo malawang kamari kong katu timnas Indonesia kacili-kacili, Om Utu. Kong malawang kamari tu dari Arab tu. Aduh, pai-pai dorang. Tinggi-tinggi le. Tinggi-tinggi. Utu da lia siaran langsung, Utu bilang, mar aduh, kalah, kang. Kalah 3-2. Mar katu permainan bersaing. Iyo, bersaing, ketat, eh. Iyo, depe pelatih Patrick Clifford bilang kata, rupa singa kata ni timnas. Bukang cuma singa le, apa dang? Beruang. Oh, itu dulu. Basar kong serem, eh. Basar kong serem. Utu bilang, "Ah, ini kok baru." Memang kan tu torang sebagai penonton, apalagi warga Indonesia, suka sekali Indonesia mo untung, apalagi so 1-0 lebe dulu. Itu le. Mar waktu Shin Tae-yong, Om Utu, cuma 2-0 deng Arab, kang. Nya dapa babalas. Iyo, itu katu da bermain juga di mana di waktu itu kan, di Istora. Iyo, iyo. Om Utu ini dapa lia pegawai Kemenpora ini. Kalo kita penonton biasa, awam, eh, Om Utu. Iyo, mar memang katu waktu itu, mudah-mudahan juga tu torang hari Minggu nanti ada depe permainan kadua melawan Iran. Ah, torang mo lia, kang. Lia ulang. Sapa tau torang pe Indonesia ini akan berkumandang di Piala Dunia. Wis, Garuda di dadaku. Torang katu samua bersyukur kalo torang pe olahraga bukang cuma khusus bola kaki. Samua. Samua. Sekarang kan PON bela diri to, Om Utu? Ya, oh iyo. Apalagi torang pe gubernur, Pak YSK bilang, tu baru-baru ini untuk ada apa tu waktu hari olahraga nasional, wah, torang pe Pak Gubernur bilang, "Oh, kong dia pi balia, Seska." Di mana? Utu riki tako. Baku dapa? Ada iko dang sama-sama kong dia ada lia mengelilingi gedung KONI. Wis. Aduh, Utu bilang, sidak mendadak. Abis ini kage ada loteng ciri, ini gedung belum paku. Kiapa so separa itu so, Om Utu, tu gedung? Lengkali kong ada palia, ada. Untung le tre tu lapangan nda mo maras. Oh, bagitu, eh. Iyo, tu hari biasa panjang-panjang. Panjang-panjang. Oh, dodo. So banya tu rumpu-rumpu gatal-gatal. So boleh pake bafoto pre-wedding. Utu kan lengkali ja bajalang di sana. Iyo, tu di depe bundaran-bundaran dan Mar memang bagitu, Om Utu. Dong bilang musti ja turung lapangan dulu tu pejabat-pejabat supaya ada pembenahan. Pembenahan. To? Jang katu samua kage anak-anak buah bilang, depe bos bilang tanya, "Bagimana? Lapangan?" "Aman, Pak." ABS. Iyo, asal Bapak senang. Iyo, nintau, nintau, nintau kata depe rumpu pe tinggi-tinggi. Itu no. So, ada dua kuda ada ika di sana. Jack salah satu. Jack salah satu. Baru waktu apa gubernur da pigi untuk lia, ah, sudah. So aman. Tu hari, tu waktu ada ciri depe loteng. Tuai. Iyo. Ada ciri butul ini? Ada ciri butul. Bae, nda kana orang. Tu hari so sadiki lama itu, kong Utu bilang, "Aduh, buka main dang ini." Mar katu dorang so beking. Oh, dong so langsung tangan. Karena dong so bilang, "Bapak YSK mo singgah, beking jo." Beking jo. Oh, jang torang jang beking ngoni. Baru le diangkat, kage le so mo dapa ganti. Dapa inga skali waktu gubernur pertama lantik, Om Utu, kang. Kong da se pesan-pesan nang, banya mata-mata, Pak YSK bilang. Aduh. Supaya katu tu pejabat-pejabat jangan cuma manggoro, tidor-tidor, cuma tasandar di oto, serta tamaso di lubang, dorang kira itu ayunan. Nah, itu no. Bue-bue, ade-ade bilang. Betul, apalagi sekarang kan manfaatkan bae-bae, Om Utu, to. Tu hari tu tada dengar tu stafsus gubernur bilang, to. Tu Pak YSK ini kalau koneksi ke pusat bagus, Om Utu, to. Bagus. Jadi tong pe olahraga sulut ini sapa tau mo makin maju ini. Ada potensi mo bagus sih depe nasib ini, Om Utu. To? Jadi tu baru-baru juga Pak Gubernur katu pesan pa kapala dinas to, khususnya Dispora. Pesan apa? Dia bilang, "Eh, kase maju, kita mo tunggu." Ah, pembuktian. Pembuktian. Iyo to, kase ngoni musti kerja keras supaya torang pe olahraga-olahraga bukan cuma satu cabang olahraga. Nah. Waktu itu kok cabor, untuk bilang apa ini cabor? Oh, cabang olahraga. Bukan cabo. Tanya pa Om, apa, Om Om sapa? Om sapa kote di pemberitaan? Om Iker. Icat. Oh, Om Icat. Iyo, ada le kurang inga-inga rahang tunang. Tanya pa Om Icat, "Om Icat, apa tu cabor?" "Cabang olahraga," kote. Iyo, Om Icat jago. Iyo, jaya-jaya. Bekas petinju dulu. Aduh, duh, mo salah le. Bekas pelari petinju. Aduh, hebat sekali. Iyo, betul. Untung dia kadang lari dari rumah. Dari kenyataan. Baku sedu katu Om Icat, eh. Ada berangkat ini, Om Utu, kan? Oh, ada berangkat. Tu PON no, mo urusan tu apa? PON bela diri dang di Kudus, Jawa Tengah. Mar memang katu ya, torang pe nasib juga olahraga, Kadang-kadang ada yang mo tanya, dengan adanya ini dang, kepala Menpora baru, apa mo bagus jo? Iyo to? Apa, dengan pemerintahan yang bagus, gubernur, dengan apa, ketua KONI yang baru, mo bagus jo torang pe nasib olahraga di Sulawesi Utara? Iyo to? Atau cuma bagitu-bagitu jo? Cuma dorang bilang jalan di tempat atau mundur jalan. Musti ada maju jalan sama deng gerak jalan. Iyo to? Jangan malah mundur, Om Utu, kang. Mar memang kalo mo dapa lia skarang sih, Om Utu, mo bagus sih. Iyo. Deng dengar-dengar kok torang pe ketua KONI to, dengan torang pe apa, kepala dinas, kepala dinas khususnya Kadispora, dari olahraga, kepala dinas pemuda dan olahraga, dorang itu bersatu. Dorang itu, dorang bersatu, dorang kase program-program, memang program-program untuk maju ke depan, bukan mundur ke belakang. Apalagi jalan di tempat. Betul. So musti itu. Mar, namanya ekspektasi, Om Utu, kadang-kadang di realita berbeda. Betul. Cia. Ini yang torang tako, to. Kalo katu misalnya Pak Gubernur so memang niat bagus-bagus, mar ya dalam pelaksanaannya, dong bilang tu di lapangan, Om Utu, kang. Kong ada yang bamiring-miring sadiki, Ah, kasiang. nda sesuai ekspektasi nanti. Memang kadang-kadang juga katu tu kemajuan cuma olahraga itu torang lia juga dari depe dana. Nah, anggaran lagi. Anggaran. Iyo to. Kadang-kadang torang mo suka maju, depe fasilitas olahraga pe rusak-rusak. Ah, itu. Umpamanya peti tinju. Kase kamari, ngoni musti meraih medali, musti berprestasi. Mar, dorang pe latihan, dorang pe sarong tangan robe. Iya. Bagimana le dorang mo pukulan bagus? Iya, betul, betul. Iyo to. Mo bapukulan hook cuma dapa strike. To, deng apa sto depe terus? Jab, jab. Jab. Bukan jab. Bukan Jack, eh? Jab. Iyo, betul-betul. Depe fasilitas, Om Utu, kang. Fasilitas musti kase bagus. Di KONI masih ada kolam, Om Utu? Di KONI pe belakang. Kolam renang? Dia Utu le so nya Terakhir kita ka situ pas SMA, Om Utu. Ja praktek katu di kolam renang di KONI. Oh, tu di situ, di belakang situ, kang. Terakhir le ada orang se viral, ada tu orang da rekam-rekam dang, so tabiar. So tabiar. Nanti torang mo lia ulang ini, Om Utu, kang. Nanti mo lia, nanti apa, Salah satu fasilitas katu itu, to? Iyo, jadi musti katu apa ulang, tempo apa dang Sulawesi Utara mo jadi tuan rumah PON atau apa? Provinsi komang, kang. Iyo. So musti lia ulang tu fasilitas samua, Om Utu. Jadi ini katu musti ada pendengar-pendengar, masyarakat yang kase masukan-masukan. Ah, betul, betul. Ini katu torang dua ini di Baober pe usul. Ya, torang cuma baober. Iyo. Cuma sampe di Sampe di Baober. Meneruskan itu suara-suara masyarakat. Iyo. Khususnya di bidang olahraga. Iyo to, kalau hari Jumat. Kalau kok cuma olahraga, oh, jang lupa. Kalau kok olahraga, ya, apa dong bilang, apa, Olahraga apa? Olahraga apa kote, gotong royong, boleh mo kase pertandingan, oh, juara satu. Juara satu, apalagi kita, Om Utu. Iya. Kalau cuma olahraga bibir, tidak tergeser. Olahraga bibir, maksudnya bacarita. Carlota. So depe kerja itu memang, Om Utu, kang. Iyo, so itu banyak katu skali dang umpamanya sekarang to. Banyak masyarakat, masyarakat, apalagi masyarakat pencinta olahraga. Dorang tentang, tahu, dorang pasti banyak yang bacerita bilang, "Oh, torang pe pemerintah baru. Mudah-mudahan katu." Kan banyak sekali anak-anak, orang tua yang punya anak, dia banyak atlet. Umpamanya di bulu tangkis. Ada banyak Utu pe tamang pe anak bulu tangkis sampai ada sampai ke tingkat-tingkat nasional. Betul, betul. Iyo, to ada torang pe petinju, internasional le, kang. Internasional. Masa banyak yang tingkat dunia le, Om Utu. Bayangkan sapa tu nintau apa, Sulawesi Utara pe pemain-pemain bridge. Nah, petinju. Petinju. Iyo. Bulu tangkis. Bulu tangkis, pencak silat, karate. Iyo, taekwondo. Jago-jago dorang, Om Utu, kang. Sampe sepak bola masih ada banyak sekali. Betul, betul. Itu no, memang banyak le, Om Utu, yang katu, ya, kalau misalnya ada yang baru bagini, ya, torang semua musti optimis. Optimis. Kalau orang Manado bilang, "Doakan yang baik-baik." Cuma le, pe banyak le, Om Utu, yang kritik memang. Aduh. Torang dengar nanti kalau di opini publik, Om Utu, aduh. Aduh, kasiang, iyo to. Ya baku sapu dorang situ. Jadi memang itu kritikan itu bagus. Kritikan untuk, dorang bilang untuk membangun, to, supaya torang lebih berprestasi ke depan. Betul. Jangan katu kritik-kritik yang memang menjatuhkan. Iyo, ketika membangun itu nda apa-apa. Betul, no? Itu sebagai apa nih, Om Utu, yang mo bilang, mo kawal tu pemerintahan, no? Kritik-kritik bagitu, Om Utu. Mar tu cara menyampaikan dang to. Iyo, nah, itu musti katu penting. Secara sopan, baik-baik. Sama deng katu torang pe baober ini. Kan ngoni boleh se masukan, ngoni boleh kase solusi. Apalagi so bauni langsung di YouTube. So lia langsung. So lia langsung. Kalau dulu kan, Om Utu, biar torang belum mandi, nyanda orang tahu. Apa-apa. Iyo, sekarang do, oh, so musti basmengken. Dah pagi-pagi buta so deng softlens. Iyo, biar tu, kalau dulu biar itu handuk masih di leher, nyanda apa-apa. Nyanda komang. Lantaran nyanda pernah kita handuk di leher kong siaran, Om Utu. Handuk di kapala. Habis cuci rambu di leher, habis cuci rambu, kate. Mar katu dulu RRI memang ya begitu, setiap tahun ada perubahan-perubahan. Iyo, torang mengikuti zaman, no, Om Utu. Lia, pa torang pe atas, ada air minum paling segar, aduh dang. To? HZO. HZO, memang luar biasa. Iyo, jadi sabantar kote kan ada Sulut Bicara. Sulut Bicara le. Ada jam 9. Jam 9. Topik sama. Sama. Cuma di Baober torang pe topik torang pe nasib pe nasib olahraga mo bagus jo. Iya, to? Torang pe nasib olahraga mo bagus jo. Iya, mar khususnya ini kan tu di Sulawesi Utara, to. Jadi kalau ngoni mo suka, bagaimana ngoni pe tanggapan, masukan tentang olahraga di Sulawesi Utara, pe nasib bagaimana? Ah, iya, to? Oh, mo ada sabantar orang-orang penting ini, Om Utu. Iyo. Ah, kita mo bauni, ah. Ini tentang apa itu? Coba saya turun ke bawah. Ekspektasi. Ekspektasi dunia olahraga Sulut di tangan Menpora baru. Wih. Depe narasumber ada Hengki Wuwungan. Pelatih kickboxing Sulut. Oh, sapa nda kenal, eh? Dulu ini Pak Hengki ini Utu tahu waktu Utu masih kecil. Oh, iyo. Dia petinju dia. Pak Hengki ini. Kita belum ada, kang. Om Utu aja masih kecil. Iyo, mar sekarang so jadi pelatih kickboxing Sulut. Iyo. Ada Pak Christian Yokung. Yokung, Wakil Ketua KONI Sulut, ini juga stafsus Gubernur Sulut bidang olahraga. Oh, ini juga sering di medsos-medsos kita lia Pak Christian ini, kang. Ada le? Marvil Budiman. Pengamat olahraga. Iya, dia pe apa? Dia pe host ada torang pe mantan atlet apa dia? Dia mantan atlet apa dia? Tolak peluru. Tolak peluru sto dia. Hendra Asa. Nanti di Sulut Bicara, kang. Jam 9 itu, Om Utu. Iya, bisa bergabung, no? Iya, itu tu dorang pe topik, mar torang pe topik tentang apa? Torang ini tentang masih tetap nasib olahraga di Sulawesi Utara menurut ngoni mo bagus jo. Iya, to? Itu kirim kamari di WhatsApp, kang, boleh, kang. Boleh, di komentar YouTube, boleh. Juga live sekarang, boleh taruh di bawah, boleh di SMS, WA. Kalau SMS, WA itu Seska di 0821 9583 5080. Betul. Kalaupun nyanda harus yang manis-manis, yang bagus-bagus semua. Kalau memang ada kritikan, nyanda apa-apa, kang. Karena memang supaya sapa tahu Pak Gub da badengar. Jadi pas Pak Gub mo dengar, kong bilang, "Ih, kita da dengar di Baober." Nah, iya, to. Bagini kata. Masyarakat da lapor. Kiapa kita ngoni bilang selama ini? Kiapa ngoni bilang bagini? Bagitu kote ngoni bilang bagini, iya to. Itu na Pak Gubernur tu ja lia-lia banya ja sidak-sidak. Iyo. Untuk itu dia meyakinkan bahwa babutul jo. Itu no. Iya to. Mar sabanta torang dua tu dong mo nafsu, Om Utu. Oh, ni Seska deng Utu ini. Karlota ngoni dua. Karlota skali. Tukang balapor pa Pak Gubernur. Ih, daripada masyarakat lain pe itu lapor apa, lapor pa torang dua. Oh, bagini kiapa torang lapor ale sama deng Baober, Ober mah. Iyo to. Supaya Utu juga deng Seska itu langsung ja lia-lia langsung di bagaimana lapangan. De baca le masyarakat pe Pi komentar-komentar, laporan. Mar kong Om Utu tu babagitu zaman sekarang ya, Om Utu, eh. Iya, iya. Zaman sekarang menurut kita itu, sebelum tre viral, berbenah. Betul. Malo skali Om Utu kalau so viral dulu. Iya, iya. Kage dapa rolling ini. Kage dapa ganti ini. Bukan cuma itu. Iyo. Utu dulu deh. Waktu Utu masih nyong-nyong, dulu Utu pe tamang itu banyak sekali atlet. Oh, iyo. Khususnya atlet pelari-pelari. Oh, atletik, atletik. Atletik. Kasiang ada tu dia juara satu. Itu dia baru masih pra-PON ini. Utu bilang, "Ih, kiapa mana nyanda pigi?" Dia bilang, "Oh, cuma tu satu yang da tapili." Lantaran, ya, dengar-dengar kata dekat deng api. Aduh. Utu bilang, "Untung dia nyanda, untung dia nyanda angus." Tabakar. Dekat deng api ini, kalau zaman sekarang bilang ordal, kan? Ordal. Oh, mangarti. So, apa, seolah-olah dia yang juara, kong dia yang tapili. Padahal kasiang ada yang umpamanya waktu da TC, Iyo, iyo. ini Utu pe tamang yang juara-juara Jago sekali. terus. Oh, so banyak medali. Lari 100, lari 200, lari 400. Dia yang ja bage, mar kasiang. Mar, ya, nah, itu katu dulu so lama sekali. So lama, bukan sekarang. Sekarang kan namanya ke perubahan-perubahan. Iyo. Sekarang so jangan ada lagi itu sistem-sistem bagitu. Itu no. Iyo, toh, kalau torang pe olahraga musti suka maju. Iyo, turun kan memang tu memang juara-juara kalau Om Utu kan. Iyo. Bukan karena dia dekat deng sapa, basudara deng sapa. Om Utu da inga nda tu video viral Australia kalau nda salah? Iyo, toh. Olimpiade. Kong dance begitu dang, break dance. Kong tu cewek da ba break dance da, Om Utu. Ya Tuhai. Jadi kita tahu itu, Om Utu. Rupa cuma asal-asal. Kong banyak no orang komen situ, "Aduh, ordal ini," atau kenalan makanya. Depe perwakilan besae dang begitu. Oh, so musti katu apalagi di bidang olahraga. Iyo, oh, itu nyanda gampang itu, Om Utu. Gampang. Mau pilih orang ini dan itu. Musti yang memang juara. Memang tu musti pilih tu ya. Yang jago-jago. Ya, mudah-mudahan saja ini so nyanda terjadi sekarang. Amin, iyo toh? Iyo, kang. Supaya katu torang, sama deng Utu bilang tadi, supaya tu perkembangan olahraga itu semakin torang dapa lia. Iyo. Jangan tu nyanda kote ta iko ke sana TC di olahraga, dia da tapili pi prapon atau pi mana. Iyo. Mo dapa apa? Dia supaya le mengembalikan tu kepercayaan masyarakat, Om Utu. Iyo. Jadi akan ada regenerasi terus. Kalau misalnya bagitu-bagitu terus sampe kapan, sabanta orang sudah jo mo jadi atlet. Iyo. Mo jadi apa? Mo dapa apa? Banyak kecurangan, banyak ini itu. Toh, orang-orang jadi, ya sudah jo. Iyo. Akhirnya susah mo cari penerus. Deng Siska, torang pe olahragawan ini, supaya torang pe olahragawan pe nasib, olahraga pe nasib mo bagus, dia dorang, jangan lupa dorang pe apa itu, fisik musti bagus. Nah, oh iyo, penting. Dia pe apa itu, vitamin musti kase ke sana tu bagus. Oh iyo, multivitamin musti ada samua. Iyo. Kondisi, kang, makang-makang sehat, minum air putih banyak, Iyo. minum HZO, kang. Ah, jangan lupa. Supaya katu torang pe apa, umpamanya lalu, PON lalu ada Utu le nyanda le iko perkembangan, ada dapa berapa medali emas, medali dan. Mar mudah-mudahan di PON berikut ada perkembangan. Iyo. Supaya katu nae dang to. Nae. Ha, kurang mo lia. Iyo. Torang kurang mo lia. Mar depe patokan jo yang paling dekat ini no, Om Utu, tu PON bela diri, kang. 37 atlet kata da pigi, kalau nda salah dengar le kita. Oh, banyak juga, kang. Samua mo bawa medali kwa kita yakin. Ada mo biking Porprov lei. Iyo, pekan olahraga provinsi dang. Oh, berapa atlet da pigi? Pe banyak itu. Iyo, banyak. Kalau tu yang di Kudus memang cuma PON bela diri dang, Om Utu. Oh. Tu karate, taekwondo, silat, tu bagitu dang. Sambo. Iyo. Om Utu tahu itu? Baru dengar lagi kita tu sambo, kang. Mar, semoga jo tu yang pigi-pigi, ada pigi ke sana ini, depe atlet tu banyak, jangan cuma depe penggembira tu banyak. Dong bilang depe ofisial. Iyo. Jangan so, di mana kote dong da biking akang ini? Kudus, Jawa Tengah. Aduh, aduh, ada umpamanya depe emak yang belum pernah pi Kudus. "Pa, Pa, ngana kan berpengaruh di diaspora. Ajak pa mama. Dengar kata mama, dengar kata di Kudus kata ada mo biking kata pertandingan. Mama kok kase tulis ke sana nama. Eh, ngana apa? Tulis ke sana manajer." Oh, no, no. Nintau kote. Langsung, nintau kote, nintau apa-apa. Ah, nimbole itu. Musti katu pilih orang yang memang berkompeten. Mau mendampingi, betul, betul. Mau jaga tu atlet-atlet di sana tuh, jang sibuk sandiri. Ih, jangan sampe pigi langsung pi cari, oh, mo pi cari cendramata dulu kok. Tapi tamang kantor kok ada bapesan. Dodo oleh-oleh duluan-duluan. Memang mama-mama Manado ini, kang. Nah, itu no, Om Utu, semoga mau makin bagus torang pe nasib olahraga, kang. Memang torang perhatikan sampe dia pe ofisial. Ofisial, bukan cuma atlet lagi. Torang katu musti kase, musti sentil-sentil akang ke sana supaya dang bukan apa, supaya le dorang ja barasa bagitu sadiki. Apa tu sentil-sentil, Om Uti? Om Utu. Kuleto-kuleto sadiki. Kuleto cubit. Sentil kuti. Ja kore-kore di talinga. Ni ofisial so badengar, so nafsu pa torang dua. Nyanda, musti ja kase tau supaya katu perkembangan olahraga di Sulawesi Utara itu memang akan semakin bagus. Iyo. Ini kan masukan supaya hal-hal yang demikian tidak akan terjadi. Betul, betul. Terjadi hal-hal yang bagus, yang bagus untuk memajukan dunia olahraga di Sulawesi Utara. Yang buruk-buruk jangan terulang. Jangan terulang. Anggaplah itu, jangan pernah menengok ke belakang. Masa lalu, biarlah masa lalu. Cuma lagu sto itu. Cuma nanti torang mo bale ulang, dang. Oke, dang. Mo tunggu yang mo bagabung. Pendengar yang mo bilang torang pe nasib olahraga mo bagus, coba kase depe alasan kiapa. Kalau ngoni bilang besae, kase le depe alasan kiapa. Di mana, Om Utu? Di SMS atau apa, WhatsApp? WhatsApp, di WA, di 082195835080. Boleh juga di YouTube. Komentar live streaming YouTube channel RRI RRI Manado. Boleh juga di Facebook. Nanti torang bale ulang. Nanti torang bale ulang. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Ini baru enak. Bentar, Mi, bentar, Mi, bentar, Mi. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepaskan tenang. Masuk. Luar biasa, selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 Papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macem-macem. Kalau sekarang kan coffee shop udah banyak. Ini baru enak. Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Papi, Devi, Ini kan mau baca berita dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, bale ulang lagi. Masih di Baober. Masih Baober, Utu dengan Tante Seska. Seska. Torang masih bicara tentang olahraga. Torang pe nasib olahraga di Sulut mo bagus jo. Ais. Iya, bagaimana kalau menurut itu tanggapan? Pertanyaan-pertanyaan menjebak, Om Utu, kang. Iyo. Ini lantaran ini supaya katu lebe baik, lebe apa, olahraga di Sulawesi akang lebe bagus. Lantaran kebetulan juga, eh, bukan kebetulan le. Memang. Hari ini hari Jumat. Dorang bilang setiap hari Jumat hari olahraga. Hari olahraga. Jumat semangat dong bilang, Om Utu, kang. Kalau kalamaring batik manis. Kamis manis. Kamis manis. Kalau ini dari sapa yang manis? Ungke Pinokalan. Selamat pagi, Ungke. 081340 sekian sekian. Selamat pagi, Baober. Bicara tentang olahraga di Sulut. Banyak atlet-atlet Sulut mengharumkan dan membanggakan daerah lain. Ya. Semoga torang pe pengurus KONI, provinsi, kabupaten, kota di Sulut ada kerjasama untuk membentuk tim-tim di atlet cabor masing-masing. Atlet Sulut gas. Oh, torang pe apa sekarang gitu? Gas. Gas. Ah, terima kasih Ungke Pinokalan. Iya, Ungke ja kase semangat. Iya, toh? Gas. Gas terus. Jangan lupa kalau apa, pindah fosneleng kalau di bok, oke? Jang gas terus. Ini ada dari Herman. Oke. Selamat pagi, Om Utu deng Ibu Siska. Pagi bae. Kalau kita, menurut kita, itu bahwa olahraga itu lebe dari sekedar aktivitas fisik, kata. Oh, apa dang? Olahraga itu juga boleh membentuk torang pe karakter, torang pe disiplin diri, deng torang pe sportivitas. Ah, itu penting. Jadi kunci sukses dari torang pe olahragawan, khususnya dari Sulut, di berbagai aspek kehidupan. Oh, terima kasih, kang. Dari Om Herman di Makasih, Om Herman. Ada juga ini Melki Desagrat. Sepak bola tak usah diharapkan. Lantaran? Tahu le, Om Utu. Tapi yang lain harus fokus. Bagus sampai kecamatan. Oh, Om Melki so pesimis deng sepak bola ini. Iyo, so musti optimis, iyo toh. Kalau belum hari ini, mungkin hari esok atau lusa. Oh, lagu le ini. Oh, lagu le ini. Om Utu balas tapi lagu tadi, kang. Iya. Pagi, Om Utu, Tante Siska. Ini di luar topik, Om Utu. Cuma mau bilang buat oknum guru-guru SD. Kalau boleh kwa, pelajaran for anak-anak SD, jangan kase tu pelajaran for anak SMA. Apalagi kalau ndak mau terangkan pa anak-anak, anak nentau, terpaksa ortu yang ambil alih mo beking anak pe PR. Iya. Mar mo dapa mara di sekolah lagi kalau ortu yang mo tulis. Kong mo bilang juga kalau boleh ketika buat kerajinan tangan setiap mid semester atau ulangan semester, kerjakan di sekolah supaya anak-anak tahu cara buat, so musti guru yang se ajar. Bukan selalu mo suruh bawa pa anak, ortu yang mo beking. Karena banyak ortu yang mengeluh. Ini Tante Siska depe nama. Sama nama. Sama nama. Sama nama. Si nama. Ah, ini dari Vano. Selamat pagi, Om Ober dan Tante Ober. Menurut kita, pemberdayaan olahraga itu musti sejak dini. Itu musti lewat integrasi kurikulum sekolah, kata. Nah. Supaya itu torang pe anak-anak tumbuh dengan semangat, semangat olahraga. Betul, betul, Om Utu. Kase masuk kurikulum, kata. Kalau dulu kita ada kelas olahraga, Om Utu, waktu kita SMP. Jadi torang kan misalnya kelas 11, 12, nah, tu 10, 19, orang itu memang kelas olahraga. Atlet-atlet dang. Iya, dulu olahragawan sto, sekarang so olahragawati. Wih, masa pindah gender ini. Mat pagi, Ba Ober, di luar topik. Coba kwa pihak terkait lebih giat lagi operasi untuk knalpot brong. So lebe banya ulang no itu motor deng oto pake knalpot brong. So lebe bising ini kota. Makase, Ba Ober. Yo, terima kasih. Nyanda nama ini, Om Utu. Ini dari Om John. Oh, halo, Om John. Di mana ini? Pa Utu pe tamang le ada Om John. Oh, John di? Om John yang di Ulawan. Oh. Tadi Utu so mo datang baku dapa deng dia, dia ada baangka tangan. Eh, banyak, banyak kan nama Om John kan? Atau Om John mana? Oh, yang penting Om John di Tondano. Oke. Selamat pagi, Tante Siska deng Om Utu. Pagi, baik. Kita kok mau kase masukan. Ini olahraga juga perlu perluasan fasilitas publik supaya masyarakat luas boleh mengakses di mana itu tampa-tampa olahraga. Oh, betul. Iya. Lantaran sekarang olahraga, apalagi olahraga bajalang kaki, so lebe top, so lebe viral. Terima kasih. Baik, dari kembali, Om John. Om John bikin PR pa pemerintah, kan? Iya, nyanda apa-apa. Yang penting pembebasan lahan di mana le ini, Om Utu? Mau beking fasilitas, oh itu. Ada lagi, selamat pagi RRI, selamat pagi pendengar di mana saja berada. Selamat pagi Om Utu, Tanta Dora. Siska ini, Nova Nender, Watulambot hadir. Mengenai olahraga, semoga jo samua olahraga boleh berjalan dengan lancar. Biar torang sehat semua, apapun itu, yang penting torang sehat. Iya. Baober, semakin jaya, God bless you. Terima kasih, Ibu Nova. Terima kasih. Iya, selamat pagi dari apa ini? Dari siapa? Ondon. Selamat pagi, Baober. Tentang olahraga, bagaimana torang pe nasib olahraga mo bagus jo? Kiapa? Menurut kita, pasti akan bagus dan juga harus punya semangat orang tua dan juga pengurus dari KONI. Karena memang katu samua itu dari torang pe orang tua, kase kamari semangat pa torang pe anak-anak supaya dorang suka skali mo datang, apa ini, latihan. Lantaran pembinaan atlet itu juga musti ada berbasis ilmu pengetahuan dari sekolah. Itu demi mendongkrak prestasi secara maksimal. Iyo, betul. Terima kasih dari Sama deng tadi, kang. Sama deng tadi, masuk kurikulum sekolah. Iyo. Ini ada WhatsApp, ada apa dengan cinta, Om Roy Pesak, kiapa ini? AADP. Ada, iyo, do, pagi-pagi, ada apa dengan cinta? Sekarang, ada lagi? Sekarang so depe film so Rangga deng Cinta. So depe yang, Kalau dulu? Kalau dulu AADP. Apa itu? Ada apa dengan cinta? Oh, depe nama film so ganti Rangga dan Cinta. Om Utu update, kang. Aduh. Ada lagi. Selamat pagi, Baober. Om Utu, Bitung somu-somu. Yo. Oma mau kase tau untuk torang pe daerah yang torang cintai, jangan terjadi bencana. Ya. Tuhan melindungi dari bencana. Salam dari Oma Wilhelmina Sumampo dari Bitung. Yo, terima kasih. Ini dari Om Marlon. Selamat pagi, Baober. Halo, Om Marlon, pagi. Pendengar setia dari Sario. Kebetulan kita pe rumah dekat Gedung KONI. Jadi, katu, kamu kase masukan buat juga torang pe pemerintah khususnya, iyo, ketua KONI yang baru. Itu olahraga juga, itu merupakan pengembangan industri. Oh, industri. Torang, industri juga, bukan cuma industri lain-lain, industri UMKM juga termasuk industri to, Om Utu. Nah. Iyo. Jadi, dia juga membantu buat torang yang punya rumah di pinggir-pinggir Gedung KONI, di sana torang pe tampa jual UMKM. Juga ada juga olahraga ini sebagai pariwisata olahraga. Itu juga sebagai pendorong ekonomi daerah. Betul sekali. Betul jo itu ketua KONI. Dia datang, "Oh, ini mau tanya ketua KONI." Torang depe ketua ini mo jawab, Om Utu. Nanti jawab sabantar, iyo to. Lantaran ada dorang orang yang berkompeten yang ada di sana. Betul, di Sulut Bicara, kang. Di TikTok lagi, di YouTube, Om Utu. Ini dorang da bakomen lei katu, torang mo baca. Ada Dei Girot Mundung, mantap Bendi. Betulan kote ni Bendi kata, baru lihat depe langsung. Aduh. Oh, memang betul. Oma Dei Sea Mitra. Ih, dong kira dang selama ini beruang. Iyo, memang betul. Bendi betul. Iyo. Ben kuda. Memang ada bawa bendi betul itu, no, bukang bendi dusta-dusta. Pake kring-kring le, kang. Pake kring-kring, kring-kring. Ada depe penumpang lagi. Ada depe penumpang lagi. Kong dong bayar lebe. Eh, bagitu dang. Nona Julita Rompas, Tondano fans RRI Manado. Selamat pagi, Kak Siska deng Om Utu. Aduh, Kak. Bukang tanta deng Om Utu, Kaka. Cuaca di Kiniar Tondano mendung. Untuk membuat nasib olahraga di Sulut menjadi bagus, diperlukan ekosistem yang sehat. Kuncinya kolaborasi antara pemerintah, KONI, dan pengurus. Oh, butul, Om Utu, kang. Betul. Ekosistem sehat, samua-samua sehat, kang. Tadi torang so bahas. Pak Alexander Lompoliu, pagi Baober, pagi juga Pak Alex. Ada le Om Utu, semoga tidak sesaat komitmen ini, katanya semangat ini. Semoga olahraga Sulut bisa kembali berjaya di kancah nasional dan internasional. Ya, ini dari Meilani. Boleh. Selamat pagi, Baober. Om Utu deng Tante Seska bicara tentang nasib olahraga di Sulut mo bagus jo. Cuma memang katu kadang-kadang ikut dari depe, sapa depe pimpinan daerah. Betul. Itu ada juga pimpinan daerah yang suka hobi manyanyi, paling dia pe lebe suka karaoke daripada mo olahraga. Setuju. Iya toh. Kalau ada pemerintah khususnya suka olahraga, mar dia suka dengan, apa ini, balap kuda. Nah, beda juga dia lebe suka, ya, rupa ini katu, pemerintah juga suka olahraga, olahraga pada umumnya. Cuma mo kase bilang, ya, janji pemerintah juga harus ditepati kepada olahragawan. Jangan terjadi seperti beberapa tahun yang lalu. Ini sempat ada ini dang. Sama deng lagi berapa puluh tahun lalu. Utu masih kacili. Sio mama. Ada kata depe tamang, ada dapa hadiah. Oh, kong? Mar sampe sekarang nyanda fol-fol tu da dapa. Padahal di styrofoam kata ada tulis berapa juta. Oh. Cuma dapa itu nyanda sampe 1 juta. Maksudnya nyanda fol-fol. Nyanda fol. Cicil dang. Ah, jadi tu styrofoam, foam tulis laeng, ini yang dapa pa torang di amplop, isi depe isi laeng. Ah, ini. Bagimana le kata itu? Ini yang banyak mungkin, kang, dorang nya teruskan. Masyarakat le kadang malo-malo hati, kang. Iyo, jadi kok, dorang jadi, mo tagi. Jadi sebenarnya pe apa, pe terima tu amplop, iko buka kong rekeng di situ. Rekeng. Lantaran sama deng di warung, Siska. Ah, kiapa? Kalau ngana berani orang se pulang, kong ngana so lewat dari dong pe pintu, memang kong bilang, "Eh, tanta kurang." Oh, dorang bilang, "Eh, so lewat dari pintu." Jadi biasakan hitung ulang. Hitung ulang. Di muka depe penjual. Kang. Iyo, supaya nyanda ragu-ragu ngoni mo pulang. Iyo, betul, betul. Tadi Pak Alex masih ada. Salam baku dapa, mo bilang torang pe bos Baober, Om Utu deng Ibu Siska. Ingatkan ulang waspada terhadap cuaca hari ini. Betul, BMKG so bilang nih, kang. Untuk mewaspadai hujan dan iklim yang ndak bersahabat. Pokoknya olahraga Sulut boleh bangkit, terutama Persma dan Persmin. Wih, amin. Persma dapa inga Stadion Klabat sih, Om Utu, kita. Stadion Klabat. Kang, dulu, kang. Om Utu pernah bauni situ? Duh, berapa kali? Iyo. Pernah tu, nae-nae pagar. Aduh, ya, dulu waktu itu ja iko-iko deng Oto Obivian. Oh. Kalau siaran-siaran langsung. Oh, siaran langsung. RRI. Waktu Persma lawan Eindhoven, PSV Eindhoven dari Belanda. Waktu itu masih ada Ronaldo masih muda. Oh, iyo? Pigi. Wih. Do stadion full. Full. Waktu itu Persma masih banyak dengan pemain-pemain asing dari Chili. Oh, buis, tahun berapa itu, Om Utu? Bos, tahun berapa sto itu, no? Utu saja kok belum ada, belum kawing. Oh, masih muda, Om Utu. Masih muda. Masih lincah-lincah. Masih hijau. Sekarang? Hijau tua. Dulu hijau muda. Aduh. Maharani, optimis sih olahraga Sulut bisa bangkit. Ya. Yang penting katu depe pengurus transparan. Deng tu hak atlet bisa tersalurkan. Betul. Cuaca tomohon mendung ini kasiang. Makase ne. Terima kasih. Kiapa kalau mendung pake kasiang, Om Utu, eh? Kiapa, eh? Nemboleh sto apa? Oh, nyanda, kalau mendung kasiang ndak bisa kamana-mana sto, tako-tako mo ujang. Kang, bawa payung, hati-hati jo, waspada samua. Iya, ini dari Meci. Halo. Selamat pagi. Pagi. Ih, Tante Ober deng Om Ober dari Meci kata. Ada mo bilang juga terima kasih. Boleh. Buat kata Lurah Manado Tua. Oh. Deng masyarakat juga yang telah mensukseskan itu kunjungan bakti sosial kesehatan di Pulau Bunaken. Oh. Dan juga tambah sehat agar semua sejahtera. Terima kasih ne samua. Ada bakso sedang, kang. Iyo, apa, tetap sehat, jaga kesehatan dengan gizi yang cukup. Terima kasih juga untuk semua rekan-rekan kata di Pal 2. Oke, terima kasih. Terima kasih dari Meci. Tapi Manado Tua kote ada bikin bakti sosial untuk kesehatan. Iyo, kang. Evi Juli Wungkana. Shalom Sulut, bangkit ulang Persmin dan Persma. Sama ini yang tadi, kang. Ibu Evi Noongan, salam sehat selalu, God bless you. Iyo, dulu kok tu torang pe Persma itu, aduh, terkenal sekali. Oh, iyo. Iyo, aduh, sekali-sekalianan ini. Sekalianan, memang katu dia yang berpengaruh sekali di torang pe liga, khususnya torang pe Liga Indonesia. Dulu, kan? Iyo, waktu dulu, mas sekarang ya, mudah-mudahan itu ada kebangkitan lagi. Betul, makanya dong bilang mo bangkit ulang. Ada lagi Juliet Tangka, Om Utu, Marawas Tondano. Semangat pagi, Ba Ober, Om Utu, Tante Siska, kemajuan olahraga Sulut perlu disupport fasilitas pendukung yang standar. Betul. Terstandar maksudnya, kang. Jadi jangan le fasilitas kok asal-asal, kang. Iya, betul. Mo ober kwa, Om Utu tu, Om Utu to, Wulawan tau. Wulawan. Oh. Wulawan wow. Oh, kita nintau ini, Om Utu. Wulawan tau itu fasilitas gedung olahraga dan asrama atlet di Wulawan. Iya. Oh, Om Utu tau. Om Utu tau sekali. Sayang, Om Utu, katanya. Hadiah. Gedung tidak terawat. Lapangan luas so lebat dengan rumput. Iya. Coba kalau diberdayakan untuk menciptakan olahragawan Sulut hebat. Ah, itu no, Utu ke plang-plang baru mo maso di sana. Oh. Rasa bagitu tu masa mo bilang tu kampung sandiri, kang. Oh, kampung Dia pe gedung di sana, dia pe perumahan, so tabiar. Ya. Itu ada dong bilang, dulu itu ada tampa latihan bulu tangkis. Oh, do pe bagus. Dulu, waktu Utu masih kecil. Sekarang? Masih mama polo-polo, iyo. Sekarang so tabiar. Oh. Ada lapangan sepak bola le di sana. Mar cuma tabiar bagitu, Om Utu. So tabiar bagitu, ih, ngeri dang. Oh. Dan di sana itu ada tampa latihan tinju. Mar masih ada orang ja dapa lia? Masih ada. Oh, cuma tabiar, kang. Iyo, mar depe gedung katu so tabiar, so musti apa? Lantaran di sana kan ada anak-anak berprestasi. Dorang itu ada anak-anak yang berprestasi situ. Dorang sekolah di sana, di SMA 3 atau di SMA berapa, dorang melalui jalur prestasi. Lantaran dorang olahragawan, dorang da tinggal di sana. Berarti ini pemerintah Minahasa, kang? Minahasa. Musti perhatikan akang, kasiang. Perhatikan akang, kasiang di sana. Betul sekali itu masukan tadi. Iyo, ada lagi, Om Utu? Lantaran Om Utu katu orang di sana tuh. Dari Rani. Nah. Assalamualaikum. Selamat pagi. Waalaikumsalam pagi. Om Ober, Om Utu, deng Tante Ober. Iya. Tante sapa kote? Iyo. Bicara tentang olahraga, kase masukan, torang katu musti perhatikan juga di fasilitas. Ya. Bagaimana torang mo mengharap untuk olahraga mo bagus ulang? Fasilitas olahraga saja mengap-mengap. Oh. Nyanda dang menunjang. Tidak menunjang. Matras robe. Aduh. Tanpa Tanpa apa? Tanpa bajalang kaki, so rusak. Aduh. Nah, bagimana le kan? Musti katu perhatikan itu, Pak. Betul, betul. Selain ketua KONI, Bapak Gubernur juga harus turun tangan supaya olahraga akan bersemi seperti bunga di musim hujan. Ih, bahaya ini. Jago tu bahasa ini, no. Waalaikumsalam. Ya, Pak Gubernur bukan cuma turun tangan le, Om Utu. So turun kaki, riki, so pigi. Toh, kurang mo lia, no, nanti bagimana berikut. Meita Torsina Tumumpa. Hai, Ba Ober, hai juga. Walaupun mendung, tetap ada salam sayang dari oma opa lansia. Intan Torsina Tumumpa for Om Utu deng Tante Siska. Ya. Kata-kata semangat untuk para atlet, oma opa bilang, yaitu semakin keras kamu berlatih, semakin mudah untuk bertanding. Betul. Kalaupun pernah kalah, maka kekalahan hanyalah pelajaran menuju kemenangan berikutnya. Makasih, Ba Ober, sehat selalu, God bless. God bless you too. Terima kasih. Ini ada Leni. Ada Le. Selamat pagi. Terima kasih sobat-sobat, Om Utu deng Tante Siska. Apa itu? Cuma kita mo bilang, kang, kalau mo suka olahraga bagus, yang penting jalang turus. Apa tu jalang turus? Jalang turus kata depe prestasi. Oh, iyo, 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 iyo. Oke. Ada dari sapa ini, Om Utu, nyanda nama ini. Nyanda nama, tanpa nama, no NN. Dapa inga sumbangan. Selamat pagi, Om Utu, Tante Siska. Cuma mo kase masukan, memang olahraga sekarang kurang pusat di line dance. Ya. Goyang-goyang. Sampe itu olahraga so nda ada di skolah. Coba kwa kase ini ulang sama dengan dulu dang, ada pelajaran olahraga. Olahraga mar skarang so nda. Coba kase ini ulang tu pelajaran olahraga. Cuma masukan. Oh, pelajaran olahraga so nda ada, so Om Utu di skolah ada. Ada sto, kan? Ada, ada. Ada dorang dia bilang apa itu? Ada, setahu kita ada. Kalau apa, tambahan-tambahan apa? Ekskul. Ekskul. Ekskul laeng, Om Utu. Oh, laeng itu, kan? Ekskul itu memang ada juga olahraga, basket, tenis meja. Mar banyak le ada tu misalnya menggambar, mewarnai, apalagi dance. Dance. Mar olahraga ada no, Tante, ini setahu kita, kang. Masih ada. Masih ada, heeh. Iya. Pelajaran olahraga di sekolah. Utu le so nintau jo so ada le, mar tetap masih ada. Kita pe kacili, Om Utu, di olahraga tiap hari Senin. Sekarang sementara renang tu olahraga, heeh. Mungkin itu sekolah-sekolah tertentu tu, kan? Oh, iya. So salah cumu ini. Hai, nyanda maksud. Ini dari Siani. Selamat pagi. Pagi. Om Utu deng Tante Seska. Bicara tentang olahraga, ini kan jadi apa, pertanyaan, bagaimana katu nasib olahraga? Mo bagus jo. Pasti akan bagus. Itu dari kemauan torang samua. Oke. Dari olahragawannya, dari pengurusnya. Harus katu saling, torang musti bersinergi supaya ada kemajuan. Betul. Oke sekali dah. Ada lagi nih, Om Utu, Ibu G. Ibu G di mana ini, Ibu G, kang? Ibu G di Lamongan sto, kalau nggak salah. Bukang sto, ini Ibu G laeng ini. Oh, Ibu G laeng. Sama deng Pak John, banyak sekali nama le Ibu G, kang. Pagi Om Utu, Tante Siska, cuma mo usul, kalau boleh para coach olahraga digaji pemerintah. Iya. Supaya anak-anak yang mo iko latihan, yang suka mo iko bela diri, so nda perlu bayar pa coach. Cari gratis. Tetap coach musti dibayar katu. Karena anak-anak lengkali ada hobi olahraga, mar kasiang orang tua terhalang deng doi mo bayar coach. Makasih, God bless you, Ibu G Langowan. Iya. Maksudnya katu bukan mencari gratis juga, Om Utu, kang. Mar tu kata coach dibayar pemerintah. Oh. Supaya masyarakat bebas dang mo iko, suka mo taekwondo, mo apa, bukan torang yang mo bayar. Kalau Utu pe anak dulu da iko apa, voli. Oh. Dia pernah latihan-latihan voli. Kong katu tiap apa musti ja bayar for depe, bukan katu depe coach do mo apa. Cuma dorang ja, kita kan kada musti ada depe bola. Oh, peralatan. Peralatan, dorang katu pe minum. Ah, iyo, betul, jadi ada 10.000 dang dong pe iuran. Oh, iuran. Kong depe coach dang sapa yang bayar? Ya, mungkin juga tu kesibukan, mungkin juga coach juga depe hobi sto atau apa. Iyo, banyak kasiang coach-coach ini. Begitu kurang hobi. Bagimu negeri kang, Om Utu kang, dorang kang. Iyo, bukan berarti katu tu 10.000 itu buat coach. Iyo. Nyanda, nyanda. Berapa kwa itu kang? Berapa kwa itu? Kalau mo pikir deng depe lala, depe lala deng depe ilmu mo kase pa ngoni. Iyo, depe transport. Nda baku bale modal. Iyo, mar torang semua apa? Semua pigi. Memang katu kalau mo pikir, dang, semoga jo torang pe olahraga itu akan semakin bagus. Iyo to, semakin berprestasi, semakin berbicara baik di tingkat daerah maupun di tingkat nasional maupun internasional. Nah, karena torang orang Sulut, torang orang Indonesia, torang musti optimis, Om Utu. Betul. Jangan torang tu jadi haters di kolom komen di medsos. Itu le. Kalau bukan torang, sapa mo bela tong pe negara, jangan sampe pesimis, musti optimis. Kase maju terus, iyo to. Betul. Dorang bilang dorong. Kase kritikan membangun deng cara yang bagus-bagus. Betul sekali. Bagabung di Baober, kang. Sulut Bicara sabantar, jam 9. So itu tetap di Pro 1. Mar biasanya torang cuma manusia. Kadang-kadang ada salah kata, Siska. Jadi torang musti minta maaf. Minta maaf. Kalau torang ada salah-salah kata. Iya to? So basombong sto tadi. Oke, dang. Oke, makasih samua yang so badengar deng bauni. Yo. Torang baku dapa lagi beso, Om Utu. Beso hari Sabtu, hari Senin. Iya. Oke. Iya. Utu deng Siska semua minta diri permisi. Terima kasih. Bye bye. Dah.